Kim bu herif ne biliyor, her yerine basacağız. Birisine benziyor bu. Kime benziyor? Kime benziyor? Ne konuşuyorsun kendi kendine be Dimitri? Kim bu herif ne biliyor, her yerine basayız. Hayvan. Bilmeyeyim ben be Dimitri. Aramızda bir hain var. Yok. Olamaz, bizden biri olamaz. Ya Yorgi. Onun adamları. Ha, Yorgi'nin adamları olabilir. Doğru konuş be! Dogri konuşmazsak ne olur be? Deyan. Ha? Siz o sütçünün yeğenini, o Namiki. Vurdunuz onu değil mi? Öldürdünüz. Öldürdük Dimitri'yi. Dogri söyleni öldürdünüz mü? Öldürdük Dimitri'yi. Cesini attık dereye.